Saludos, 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 mi gente de YouTube. Aquí en esta ocasión tenemos un Chevrolet Cobalt LS y lo que vamos a hacer, vamos a mostrarles con el Maxi Check. Como ya todos lo conocen en mi canal, este es el equipo que yo más uso. Es un Maxi Check, entonces vamos a ubicar primeramente lo que es el puerto OBD2 de este Chevrolet Cobalt y vamos a conectar nuestro conector de diagnóstico. Como pueden ver, ya detectó el vehículo. Entonces, ahora lo que vamos a hacer, vamos a abrir el switch de encendido sin prender el vehículo. Vamos a bajarle al radio y de ahí vamos a ir aquí abajo para que vean ustedes cómo escaneamos este Chevrolet Cobalt. Primeramente vamos a ir aquí a lo que es diagnóstico. Vamos a intentarlo de la forma, para que lo autodetecte el vehículo para ver si lo agarra. En ocasiones no agarra, pero en ocasiones sí. Ahí ya nos descifró el BIN. Entonces le vamos a dar OK. Vamos a esperar unos segundos y le vamos a poner que es automático. Aquí está, es un Chevrolet. Un Chevrolet Cobalt 2007. Y le vamos a dar que Yes. Esto nada más para demostrarle las capacidades del Maxi-Check. Yo lo que quiero ver, este es un motor 2.2, bobinas independientes. Quiero ver si me aparecen los Mirfire. Para eso es el video, para ver si el Maxi Check y este vehículo tienen la capacidad de mostrarme los datos en vivo, los Misfire de encendido para los diagnósticos. No en todos los vehículos traen ese sistema y no en todos agarra el Maxi Check, pero quiero ver si en este lo logra detectar eso. El vehículo no tiene ningún problema, la verdad. Aunque no tiene ningún problema, ya me mostró bolsas de aire y Instrument Cluster, que es el tablero, el TEF y en el check engine, bueno, en el motor, la computadora de motor. Como pueden ver ahí en el tablero, servicio airbag, door hard, pues es la puerta que está abierta. Bueno, pues fíjense que nos mostró bastantes códigos, pero a nosotros no nos interesan los códigos. Pero a lo que veo el MaxiChep pues está detectando 9 módulos en este Chevrolet Cobalt 2007. O sea que es un gran equipo para diagnosticar estos módulos. Bueno, estos vehículos. Vamos a entrar a motor para ver el código de falla primeramente. Y de ahí nos vamos a ir a los datos en vivo para ver si tiene lo que les comentaba de los MIRFAI. O las fallas de cilindro. Vamos a poner aquí, nos dice que full trim system lock. Este código es como si trajeran a lo mejor algún jalón de aire. Y este pues dice que es el sensor de posición. CMP. Bueno, vamos a hacer algo. Voy a borrar todos los códigos y voy a entrar a los datos en vivo porque a mí lo que me interesa, el cliente no me reportó nada de este vehículo de alguna falla. Simplemente esto quiero ver que vean las capacidades de este equipo. Entonces voy a borrar todos los códigos. Algunos van a quedar presentes, algunos no. Algunos se van a borrar y van a volver a encender. Pero eso no es de importancia ahorita. Ahorita a mí lo que me importa es ver los datos en vivo para saber si en este carro algún día que me toque una falla de encendido puedo ver los datos en vivo y cuál cilindro es el que está fallando. Aquí ya me quedaron estos 4 códigos de las bolsas de aire, pero vamos a entrar a motor
para irnos a datos en vivo. Aquí en datos en vivo nos vamos a ir a Mirfire. Oh, perfecto. Mira, esto es lo que les quería mostrar. Como pueden ver aquí, son los Mirfires de encendido de este vehículo. Acá lo primero. Vamos a seleccionar todos estos y vamos a prender el vehículo. Vamos a dar para arriba. Ahí está. Ahora sí vamos a encender el vehículo. Como les comento, el cliente no me reporta ninguna falla, pero estos códigos de falla, o digo estos Mirfire histórico y current, estos current son los que están en vigente, o sea, los que están ahorita. Estos son los que a lo mejor falló y lo registró. Estos, los de histórico. Bueno, los voy a quitar para que no revolverme. Aquí está, me dice. eh, Como pueden ver aquí, es el cilindro 4, el 3, el 2 y el 1. Esto es muy importante cuando nosotros tenemos un código de falla de encendido aleatoria o cilindro 1, 2 y 3 que me nos marca el código de falla y que el carro está vibrando, está consumiendo mucha gasolina. Es muy importante esto, saber diagnosticar porque por ejemplo, miren, les voy a dar un ejemplo. Por ejemplo, no está en el carro, está vibrando mucho, el cliente nos reporta que el check engine parpadea, que vibra mucho, que huele a gasolina, no sé, y ustedes escanean el vehículo y miran que tiene un código de falla de encendido del cilindro 2 o aleatorio, que son uno más cilindros. Entonces se van a esta lista y ustedes pueden ver aquí, si aquí aparecieron uno, es porque falló una vez el 4. Si parece 2, 3, porque falló esas veces así. O sea, detecta ciertas fallas ahí. Entonces, ¿qué se puede hacer ahí para un diagnóstico rápido? Si nada más se detectan fallos aquí, que este número cambie del 0 al 10, al 15, al 20, al 1, al 3, al 4, podemos saber que este cilindro está fallando. Entonces, lo que podemos hacer para un diagnóstico rápido, si no tenemos mucha herramienta, podemos agarrar la bobina del 1, pasarla al 4. Si la falla y la del 4 al 1, si la falla se va al 1, sabemos que es bobina. Si no, podemos cambiar la bujía, no sé, la del 2 al 4 y así. Y con esto determinamos si la falla se cambia a donde cambiemos dependiendo la bobina o la bujía. Entonces así se diagnostica. Es algo muy sencillo para sacarle más provecho al escáner si no tenemos herramientas sofisticadas como osciloscopio, pinza perimétrica, todos esos. O sea, este uso del escáner es muy importante. Este vehículo es 2007 y ya trae esta capacidad. Yo he mirado vehículos mucho más nuevos que no traen esto, o a lo mejor el escáner no tiene la capacidad de hacerlo, pero en esta ocasión sí. Los invito a suscribirse al canal, activar la campanita y esperar más videos de su amigo de RB Automotriz. Este nada más es un video demostrativo del MaxiCheck en un Cobalt 2007. Saludos.